Ауаҩы иарбан усзаалакгьы инапы злаку џьара ҭоурыхк амамкәа ҟалашьа амаӡам. Дасу ҳзанааҭ ахьынтә иаауа, избан изалаҳхыз, ҳаԥсҭазаара задаҳҳәалаз ҳәа акы ыҟами усгьы аԥсҭазаараҿы. Шәара шәҭаацәа рҿы аӡәыр аҟазара дазкызма, абри шәылазааӡоз ҳәа аӡәыр дыҟазма, шәыкәша-мыкәша, иара аҟазара знапы алакыз ҳәа аӡәыр дыҟазма, абри агәыбылра шәзыркуаз, мамзаргьы ԥсабарала? Ԥсабаралоуп ҳшыҟоу. Бжьбаҿы акәу џьа стәаны сыҟоуп. Адиректор школа дуԥхьеит, уцароуп рҳәан. Ашкол аҿы сҩеин. Абри, иҳәеит, олимпиада ҟалоит, рҳәеит, сахьак ҭаҳхыр ҳҭахуп ҳәа ус иҳәоит. Олимпиадаҿы ҳарбоит, иарбан? Уи акыр ҵуеит шьҭа. Иарбан абри «Заря Востока» ҳәа Грузиа агазеҭ иҭыҵуаз арисунокқәа акосмонавтцәа, если не ошибаюсь, хәҩык ракәу или быжьҩык ракәу, Терешковагьы уа дыҟоуп, Биковски, ну, рызегьы аскафандрқәа рхаҵаны, абасшәа агазеҭ ианын, еицырхәхәа, абанҭ ҭухроуп, иҳәеит. Вот убри очень интересно. Знаете, доска, чёрная доска. Цветной карандашқәа рымоуп, адиректор Хагба Миша ҳәа дыҟан, уа дтәоуп. Адиректор иҭыԥ аҿы сылаиртәан, ами цветной карандашқәа рыла мацара иҭысхит. Уажә исырҽхәар акалашәа ҟалоит. Может, где-то сохранится ещё. Уаанӡа асахьаҭыхра ҳәа, нас, шәнапы алакызма, иара абаҩхатәра шшәымаз, арҵаҩцәа ирбахьазма? Игәарҭон. Игәарҭон, џьоукы-џьоукы радовались, џьоукы-џьоукы не так, может, исгәалашәоит. Сара бзиа ишызбоз есааира иазҳәон. Есааира иазҳәон, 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 иазҳәон. Уи аҭыхра даҿуп рҳәон. Уи аҭыхра даҿуп рҳәон. Аҵара, иреиҳау аҵараиурҭа, мамзаргьы асахьарҭыхратә ҵараиурҭоума, анаҩс шәнапы злашәкыз, шәхы ззышәкыз арбану? Иалсхыз живопись Ҷкадуа Иура ҳәа дыҟан и Стасик Иванба, скульптор. Я у него ходил, он мне говорит: «Рисунок у тебя, иҳәеит, даара исгәаԥхо, ибеиоуп, иҳәеит, аскульптурахь уеиха ҳәа сеиҳәан, хәыҷы-ҷыла саҿын». Кәырҷелиа Володиа ҳәа дыҟан, министр культура, бывший. Убри исеиҳәеит, художественный школ, второй класс. Дубакашвили Николай Ануфриевич ҳәа дыҟан, абыржәы училище ахьыҟоу. Первый этаж, это школа, второй этаж ҳанхон по 10 человек. Там танцоры ансамбля, Кандид Арбен иркны, Гина ҳәа зегьы абра, Вианор иашьа Ӡбериа ҳаҩызцәан, уа рызегьы убра иҟан. Ианбашәыӡбеи абри аус сыԥсҭазаара зегьы азыскуеит ҳәа? Иара уамашәа баратәы иҟоуп. Убри, на самом деле, гәык-ԥсыкала схы иҭашәеит иара убри. Акрымфаӡакәа иара акәын, уааи акрыфап, уааи ргәы ԥысҵәахьан, исхашҭуам даже. Один раз, шәасҳәап, ахаԥыц ччан, ахаԥыц, акаамеҭ сақәшәан сыҟан. Аучилишьчеҿы занятие ҳәа, абри абра иааиуан, абри абра илеиуан. Иааины завуч, адиректор, имысумыз аҩныҟа уца. Абна саҿын, сцаӡомызт, уамашәа ирбон. Вы знаете, художественная школа, уигьы салгеит, второй класс дыртәеит санхәыҷыз уи. А училище шықәсык ала салгеит, четыре курса я закрыл, диплом. Шықәсык ала ԥшь-курск? Да. А у нас диплом идут. В 72-м году я поступил, полный курс закончил в 73-м. Гәдоуҭа ақалақь аҿы шәшынхогьы, лассы-лассы иара ацентр ахь шәалҵӡом, излеилыскаауа ала. В последнее время хәыҷык сзааӡом. Ари ачымазарақәа иҟалаз аҩнгьы анҭ хәыҷқәа переживаю. Уара уҭаҳмадоуп. Иаразнак уаачымазаҩхар, иаразнак похороним рҳәеит. Сдыршәеит, аха ус сшәаӡом, аха. Анцәа ишәҟәыгоуп уи, ԥшӡала акыр шықәса Анцәа ишәиҭааит. Абри аҭыԥ иҷыдоу агәалашәарақәак шәзацуп, иахьынӡаздыруа. Иаҳзеиҭашәҳәар сҭахуп, иарбан гәалашәарақәа иацу ари, нас, Гәдоуҭа ақалақь, нас, агәҭоуп ҳахьыҟоу уажәы. Абра Аҟәа саналга, Гәдоуҭа абра амастерскои шәаԥхьа иҟоу уца ҳәа аӡәы исеиҳәеит. Абра сааин, агрекцәа рнапаҿы иҟан, Фатиа диаԥҵеит. Два брата, нас амолдаванка ус иуан, агырқәа, ақырҭқәа, аурысқәа, немецкгьы да. Около 13. Ас илақәа ҷкьаҭан дтәан, снеит сара. Сес иҳәеит, уаҩы уҭаху иҳәан, агрек. Уара усура салагар сҭахуп. Уара, иҳәеит, такой красивый парень, иҳәеит, усҟан схәыҷымзи, уара, иҳәеит, абра Грозный аҿы аусура ушԥалаго ҳәа ус иҳәеит. Уара, уи, аусура сҭахуп, сҳәеит. Ус ҳашнеиуаз, сидимкылеит. Имуӡеит. Саагәаан, Аҟәа интернат аҿы сцан, абра рисование сырҵон. Когда-то я учился тоже. Киуда Виссариони, завуч сгәы далоуп, Лейла Николаевна. В общем, убра хәыҷык аус зуит. Рисование. Ааи. Ну, ус приблизительно убас сгәы иаанагоит. Ашьҭахь сҿаасхын, ара начальник АКБ, шықәсыбжак аҟара ус зуӡомызт. Начальник АКБ дуԥхьоит, Царгәыш. Уи главный. Уи исҭеикума, мыжда, иҟасҵеи ҳәа хәыцра, Шьеҳаб иԥҳәыс, Татулик Аџьба, она немецкий язык ҳалҭон. Уара, лҳәеит, уара упользоваться унеи ҳәа ус, ааи, снеиуеит, сҳәеит, аус ахьиуаз. Аус ахьиуаз снеин, снеит, о, иҳәан, бзианы рыцҳа. И оттуда райком аҿы Гәыџьа дтәан, Юлиа Захаровна, ани Паб-ԥҳа, третий секретарь. Рҩыџьагьы ааины еицыртәуп. Иҟалеи, сҳәан? Уара абна аусура уалагар ҳҭахуп. Амнаҳәа изҿу иара аҭыԥ абри, иаҳазааигәахоит хәыҷы-хәыҷла. Уара, сҳәеит, ишԥаҟаҳҵари, сҳәеит, абас снеин сидимкылеит. Вот, убри ауп иаҳҭаху, иҳәеит. Аԥсуаа идикылар иҭахӡам, иҳәеит, абарҭ аԥсуаагьы абра дуқәа иҟоу, урҭгьы поддержка ирҭоит ҳәа. Уара уцоит, иҳәеит, сара усура сҭахуп ҳәа уҳәоит, иҳәеит. Егьа уеиҳәаргьы, умун, усура уалагароуп, иҳәеит. Сааит. Его предупредили, а он не принимал. А у тебя кисточки есть? Кисточки сколько хотите есть. А у тебя диплом есть? А оказывается, у него диплом нету. Ну, университет салгеит ҳәа, питерский ҳәа иреиҳәоит. Нас сара, уара салгахьеит, егьи, нас абри дызшәо, оказывается, он портрет рисует, а мне портрет ҟасҵоит. Пожарник сит, карандаш ҟасҵеит. Игәамԥхеит. Нас изуагьы салагеит. Салаганы. Аҟазарҭа аҟан абра, иара еиднакылодаз, асахьаҭыхыҩцәа убри аамҭазы араҟа аус зуаз ракәызма, мамзаргьы иазусҭцәадаз? Иарбан хықәкыс иамаз иара аҟазарҭа? Убри, нас уахь бытовое обслуживание ахьӡ ҟаҵаны ҳаиргеит. Начало са саналагоз парк культуры иадҳәалан. Нас уаантәы бытовой уахь ҳаниас, ирацәаны, нас астадион ашҟа ҳаиргеит, уаагьы ирацәаны ус зуит. Ну, 10-ҟа шықәса, наверное, ус зуит. Акраска афҩы ҳагон, аха. Шәнапы злакыз арбану? Вот, иара абзазаратә Аплакатқәа разные, амала, знаете, Иара ақалақь аԥсҭазаара иадҳәалаз аума, Абсолютно, мамзар? Ааи, уигьы совхози, колхози, зегьы аауан, аха навалом, ишьынгьы усура ҳаҿын. Аҟазара иахьатәи аамҭазы ҳтәылаҿы иамоума аҿиара, иамоума аԥеиԥш, ишԥажәбо шәара аҭагылазаашьа иааидкыланы? Иахьа са избоит, аҩызаҿы талант змоу маҷӡам. Аҳәса ыҟоуп, ахацәа ыҟоуп, уахь угәы зҳаратәы иҟоуп. Абри ҳмилаҭ маҷуп, аха талантла иҟоуп, ибеиоуп цәгьала. Шәаҳәароума, кәашароума, просто передать невозможно. Иарбан зегь раасҭа ихадоу шәара шәзыҳәан, иахьатәи аамҭа азыҳәан шәнапы злаку аусқәа, иахьынӡашәыдҵаало, шәҟазара азҿлымҳара ахьынӡаамоу? Раԥхьа иргылан уажәы ҳҭаацәа рыла, ҳҭаацәа, абри рыгәҭакқәа рԥыхьашәар сҭахуп. Сара безотказно, я всегда рядом схынҵуа. Сыҩуа сышьҭоуп. Уаха аҩны сцар ақыҭаҿ, сушьозеи, абра рааигәара сыҟалар сҭахуп, избанзар, абри рааигәара сыҟазар, еснагь ҳаҟоушәа сгәы иабоит, убри сыҩнахан исызкажьуам. Шәусумҭақәа рцәыргақәҵа ҟашәҵахьоума? Насгьы ус аншәыдыргало, хымԥада, иахышәҳәаауеи? Даже са исҭахыз адиректор выставочный зал раса ҳаицәажәан ҳаҟан, аха иамуӡеит. 25 работа ҟасҵеит, два раза иҟасҵеит. Исзыҟамҵеит, избанзар, исҭиуан по дешёвке, по дешёвке. 10 тысяч, ну, это, иаԥсазар, половинка, даже иҵангьы. Всё равно я нарисую ещё, всё равно я нарисую, абарҭ аҵара анрыҵоз ҳаҿын. Ҭаацәара ныҟәгаразы, капеикқәак шәырҳарц азы. Аиеи, убри ҳаҿын еснагь. Иахьазыҳәан иаҿазҵо уаа ыҟоума? Абри ҭышәхма, даҽакы ҳәа шәыдызҵо, нас? Иахьа. Шәусумҭақәа шәҭиуама? Аиеи, бывает. А уж в последнее время абри авирус ҟалеижьҭеи, я на рынок очень редко, честное слово. Егьыс, конечно, ҳҳәоит, абарҭ рызегьы, вы знаете, до конца не сделано всё. Ну, я вижу, но время-то быстро, быстро, быстро. Егьыс, особенно портрет очень важный, исыԥхьаӡо ауааԥсыра аныҟоу, я до конца иду, я даю всё. Уасил Антон-иԥа, шәара ақалақь аҿоуп шәахьынхо, аха шәыҩны, шәгәара, аԥсуа ишеиқәнаго еиԥш, зегьы еиҿкааны ишәымоуп, шәымш злалаго еилыскаар сҭахуп. Шьыжьнаҵы шәааҩагылоит, шәнапы злашәкуа аусқәа арбану? Шьыжьнаҵы сангыло, иахьаҵәҟьа, уажә саагылт, абетон ықәсырҭәоит ҳәа саҿуп, агәашә амашьынақәа ныхтәы. Арс иаҳа хәыҷык еимарашәа иҟоуп. Нас ус хәыҷы-хәыҷла ҳшнеиуа, арахь иҵегьы слахәангьы сгәы иҭақәоуп. Нас абра адгьыл хәыҷык иҵегьы еиҟаратәны иҟаҳҵар ҳҭахуп. Нас уи аамышьҭахь анахьгьы ҳлахәаԥшуеит, егьиуеит. Абанҭгьы анышәҭхылагьы ԥшӡоуп. Иара, нас, аремонт усурақәа мҩаԥысуеит уажәы, иара шәахьынӡалахәу еилыскаар сҭахуп. Ҟазак иаҳасабала, асахьаҭыхҩык иаҳасабала, шәара, нас, иҷыдоу знеишьақәак шәымазар акәхап, даҽакала акы жәбоит. Ари аремонт иаҿу ауаа шәара шәабанӡеилибакаауа? Убри са игәаҭаны исымоуп. Сызлагозаалакгьы, асахьаҭыхрагьы акәзаргьы, до конца иду, убриаҟара сҽасҭоит. Изакәытә усзаалакгьы иҟасҵалакгьы. Ну, особенно абри апортрет азыҳәан, когда апортрет анҭысхуа, убас иҟоуп, снатура иҟасҵозар, убас иҟоуп, моментами не дышу, пока не передам карандаш. Сыԥсы зынӡа иҵысыр ҟалаӡом, убри убас гәык-ԥсыкала сазнеиуа. Аҷандара ииз, иааӡаз ауаҩы, нас абри аԥсабара аҭыхра акәымкәа, апортрет аҭыхра игәазырԥхеи, абри аинтерес сымоуп. Избанзар, нас Аҷандара ақыҭа ҳазегьы иаҳдыруеит иацу иара аԥшӡара, аԥсабара. Ҷандара ақыҭа анакәзаалакгьы аҵлақәа игылоу жәдыруан, аҵла ԥшӡа дуқәа. Убри адупло аҿы всадник заезжает. 30-ҩык абас еидыргыланы иҭоуцаларгьы акоуп. Саныхәыҷыз сҩеиуан, аӷшқәа ҭысхуеит ҳәа салагон. Аӷш ҭысхуан, нас еизон уи, ари џьоукы нгыл сыԥхашьаны иаҟара ус зуӡомызт, аха ус хәыҷыла сашьцылон. Нас ус зуа салагон. Ус сгәы иҭоуп, уажә хәыҷқәак сыԥсы ааивызгоит, кистқәак, аланок, маланок ҳәа иҟақәоу рызегьы аҭахқәоу здыруеит. Уи азы ҟасырхахьоу Анцәа, Анцәа бзиа ҳаҭ. Сгәы иҭаҵәҟьоу жәдыруеи, исҳәоит сара. Абри раԥхьатәи апрезидент ипортрет первый раз убас иду, ахьӡ ду змаз раԥхьа абри игәаӷьны салагеит. гәык-ԥсыкала убри ҟасҵеит. Дальше хочу, вы знаете, я хотел уже Александр Золотинский-иԥа Анқәаб. Ииашан, шәеилыскаауазар, идеиас ишәымоу Александр Золотински-иԥа ипортрет аҭыхроуп. Я мечтал, президент даныҟаз, я хотел, но у меня не получилось. Я мечтаю, вот, последнее, не знаю сколько, абарҭ апатреҭқәа Багаԥшь, убри сгәы иҭалоуп уигьы, Багаԥшь ипатреҭ. Ну, Бжаниа Ҳаџьымбагьы са иҟасҵоит, главный. Рызегь ҭысхыр сҭахуп, сахьӡу сызны иҟалазба, гәык-ԥсыкала бзиа избоит апатреҭ. Уасил Антон-иԥа, раԥхьаӡа акәны шәыӡбахә ахьсаҳаз, насгьы шәусумҭа ахьызбоз Facebook адаҟьа аҟноуп. Иара аусумҭатәы ҳҳәозар, уи Владислав Григори-иԥа Арӡынба дызну апортрет ауп, шәара хаҭала, нас, шәнапы иҵышәхыз. Иахьатәи аамҭа азыҳәан иара абра ҳахьыҟоу, Сергеи Дбар ихьӡ зху амузеи аҟны икнаҳауп. Ҳаҩналаратәы иаҳбаратәы алшара ҳмоуит, аха ишакәзаалакгьы иара аусумҭа ҳалацәажәар сҭахуп. Игәаӷьу ацәаӡами Владислав Арӡынба еиԥш иҟоу ауаа нагақәа русумҭақәа, дара ахьану аусумҭақәа раԥҵара? Насгьы акраамҭа аус адыжәулозма иара апортрет? Уи ҽнак садтәалон, ну, полдня аус зуан, нас аусқәа ҟасҵон. Ус иуҳәозар, сара один 15-16 дней сымццакӡакәа иҟасҵеит. Аӡәы убас сеиҳәеит, уара, уа иҟоумҵо ҳәагьы сеиҳәеит, сазыҟаиҵеит. Ты сможешь, иулшоит, иҳәеит. Уара иҟоуҵартә избоит, иҳәеит. Иара хәыҷык идыруеит, нас, асахьаҭыхра исазҳәаз. И нас изгәаӷьит сара. Салагеит ԥсыкала изыҟаҵоу рҳәан, ахәыҷқәа неиуеит, уажә иахәаԥшуагьы, нас еиԥшума сҳәон. Я ещё, иара иримац иртәалкуп, ами рама бзиак убра аӡәы иҭиуан, по запчастям я собрал его, широкий такой, позвоночник сшәит, егьит схала. Нас иҟасҵеит, потому что хәыҷык еиҵыхынгьы иҟасҵеит, ду, дшду здыруан. Убысҵәҟьа иҟараны сгәы иҭоуп, иуазар иҵегьы. Аибашьцәа рмузеи азааигәара ҳаҟоуп, иара аибашьра атема маҷк ҳазааҭгылар сҭахуп. Издыруеит, иара абри атема шәара шәҟазараҿгьы ишаныԥшуаз, еиҳараӡакгьы нас иҟан аамҭақәак, аибашьра аамҭоума, уи аамышьҭахьоума, иҷыдоу усқәак шәнапы иананырҵоз, абарҭ афырхацәа рхаҿсахьақәа рҭыхроума, ма даҽакоума, иара алацәажәара хәыҷык ишәцәыуадаҩуп, издыруеит, аха убас шакәугьы, ишәгәалашәыршәар сҭахуп убарҭ аамҭақәа. Патетк убри иҭысхуан, Агрба. Абас ганхатәоуп, анар дасуп. Урыстәылантәи дааит, его иаб Агрба Зурек, акәу Зурек ихьӡын. Зны автобус дақәтәан, зны милициаҿы аус иуан. Убри абра ҳаибадыруан, аха апатреҭ шыҟасҵоз издырӡомызт. Абри аибашьра аныҟала, иҷкәын дҭахеит рыцҳа абра данаа. Просто убра днеит, иԥҳәыс иреицны. Ари сыҷкәын иоуп, иҳәеит, уара иҭыхоит, почему уаанӡа исзымдыруаз, иҳәан, игәы иалсны исеиҳәеит. Слалаган убас иҟасҵеит. Ирзыҟасҵеит ԥсыкала, убас акы ижаҳа дҵәуеит, абгьы дҵәуеит, ангьы, конечно. Иара ушьҭа ҳадаҳбаӡом, аха абри апатреҭ ҳамазаауеит рҳәеит. Вот таких очень много их. Иара аибашьраан, аибашьра шәҽалашәырхәырц, шәеибашьырц шәнеит иахьынӡасыздыруа. Аха исгәаӷьит, аха аҩнгьы акымзак рыздыруам. Амш, алашаҿ ҳцеит. Убра племянник сцеит, племянник нацгвардиа служит, Кәыкәсқьер ҷкәын. Уара, иҳәеит, автомат егьи, нас иаауан, егьиуан. Ари сгәыла 2 метрак дауп. Уара, иҳәеит, он моложе на 2 года меня. Уара, иҳәеит, иҟаҳҵои, иҳәан, иуҭахи, ҳҽанаҳҵома, иҳәан. Давай, иуҭахузеи, ҳҽанаҳҵоит, сҳәеит, акымзарак ҩны аӡәгьы егьиздыруам, рыԥсы маҷханы икаҳауеит. Знык ушанануҵо уцеит, ус, нас ахәмарра нету. Исхысҳәаауа, иара имуӡеит, уара, иҳәеит, во-первых, уажәы указ иҳамоу, иҳәеит, уаҵанакӡоит, во-вторых, Указ ҳәа шәызҿу, шәара усҟан 46 шықәса шәхыҵуан. Да, а там 40 лет. 40 рҟынӡа зхыҵуа ракәын. До 40, да, до 40 иҟан. Аха уи, нас џьоукы-џьоукы ирҭахцәа, дунеи, ну, инҭахалак ицон, аб дцон, ан дцон. Убри еиԥш арыцҳара заҟаҩ ыҟада, сазхәыцыр, убра заҟа пату иҭысхыз. Убасҟан шәнапы ианырҵаз ҽакы акәын. Шәара шәҟазара атәы здыруаз ауаа шәнапы Иҳәеит, убра Ахба Џыр ҳәа даур-рыцҳа, он смертник был фактически. Недалеко живёт. Абас иҳәеит, ҳположение, абарҭ иҩызцәа ааидикылан, портрет заҳан, портрет, вы знаете, как-то, аха напы исымҳәеит, абра Осетиа ҳәа абна магазинк ыҟан, дара осетины там. Сан ҳәа абра ус луан, абри ақьафын рулон сылҭеит. Ну, амни рулон, ак ҳаиԥшьаны, Набезиа, убра амни ҳахьынхо, около 150 или 200 штакеток аман, абанҭ рызегь амхны, хьархьла ишаны, апатреҭқәа рызҭысхуан. Еиқәырццакны, уажә шьымҭан апатреҭ ҭыхра. Уаха акараҳәа иҵегь иуршоит шьымҭан. Еиҭа умыцәаӡакәа, еиҭа двое, трое суток смыцәаӡакәа акофе сжәуан. Чуть не 200 грамм. Убарҭ апортретқәа нас иабацоз? Иабажәуаз? Ирыманы имцози, рҩызцәа ахьҭахаз иргон, рыцҳа. Нас уа, агьысгьы, нас, писатель, например, Ермолов ҳәа, ипатреҭ иԥҳәыс Мқәаб ҳәа, Лариса ҳаибадыруан усгьы. Ипатреҭ ҟалҵеит, иҟалеит, иԥсит, нас уи патреҭ дуны узҟасҵоит. Шәбаҩхатәра ишәылоу аҟыбаҩ шәыхшара рахьгьы ииасит иахьынӡаздыруа. Акыр, нас, аҟазара злоу ҭаацәароуп, хәыҷык рыӡбахә ҳзеиҭашәҳәар сҭахуп. Ари аиҳабы, Шәыԥҳа аиҳаб. Раԥхьа иҵегь ҳанықәҿиаз, ари шәахәаԥшлагьы ҳара сҳәон, сара постоянно саҿын. Шәахәаԥш, уи ахьарк, а потом раз, они проснулись. Ҩыџьагьы алагеит, уажәы ани аиҳабы апатреҭгьы лҵоит, вот ты меня заменишь, иаласҳәон. Исхысҳәаауа, Мадинагьы дҭыхуан цәгьала. Уигьы дҭыхуан, уи уиаҟара лҽалымҭеит акәымзар. Ари опера ус лҳәоит, ари опера капелла, аиҳабы. Ари Мадина, ну, это история, ну, как они сами сейчас, мы радовались везде. Я с ними по Абхазии, я с ними везде, везде ходил. Шәмаҭа хәыҷгьы ҽаӡышәарақәак ҟаиҵоит ҳәа саҳахьеит. Уигьы даҿуп, уигьы илоуп. Убра сахәаԥшын, илоуп. Значит, кровь идёт, наверное. Шәгәы шьҭнахуама уи? Обязательно. Зхаӡыргара бзиа изымбо, зхаӡыргара иашьҭам ауаа шәреиуоуп ҳәа шәхырҳәаауеит шәара. Аиаша шәасҳәап, иахьа уажәраанӡа шәыӡбахә абас иаартны, инарҭбааны иаҳмаҳацзар, арҭ ажәақәа уи афакт иарҵабыргуеит даҽазныкгьы. 75 шықәса схыҵуеит шәҳәеит. 75 шықәса аԥсуа хаҵа изыҳәан қәра дуӡам. Иаартны иаҳҳәароуп. Аха убас шакәугьы, ари аамҭа иалагӡаны шәара шәзыхьӡаз маҷӡам. Абас абжьаратәи еихшьаалақәак ҟашәҵозар, иарбану шәгәанала еиҳа ихадоу ҳәа иалышәкаауа, шәиааирақәа рҟынтәи, шәзыхьӡаз рҟынтәи, насгьы планқәас ишәымоу ҳаԥхьаҟа? гәҭакқәас. Исҭахыз жәдыруа, абри алепкагьы хәыҷык ҟасҵар сҭаххын. С глинами что-то Аҟәа. Уи бзиа избоит, сгәы иҭоуп, усумҭақәак ҟасҵар сҭахуп. Хәыҷык исырбар сҭахуп сҟазара, сахьынӡазҳаз. Уаҳа сызҳауа сыздыруам, аха сахьынӡазҳаз, саԥхьаҟа убри сазыԥшуп. Иа гәык-ԥсыкала исҳәар сҭахуп, если сыԥсы ҭаны сыҟазар, обязательно. Убри аныҟасҵалак, я самый счастливый человек. Убри ҟасҵаанӡа. Шәусумҭақәа рцәыргақәҵа. Рцәыргақәҵа. Убырҭ аныҟасҵалак, уажәшьҭа абри сыҟан ҳәа сҳәаратәы убас иҟалар сгәы иаанагоит. Ԥшӡала, хымԥада, ҳазыԥшызаауеит ас еиԥш иҟоу ахҭыс, ҳарҭ гәахәарыла ҳшәызнеиуеит, иагьшәыдаҳныҳәалоит иара уи ахҭыс аныҟалалак. Шәусумҭа ҿыцқәа ҳарзыԥшуп.